everyone, welcome back again. So guys, hey, na so dem dey do am. Na so e come dey be na bike man. You go carry bike, make e drop you for somewhere. E go drop you halfway. E go drop you for another direction. Na so dem dey do am na. I never hear this one before. This is actually my first time. Jennifer, virgin boy girl fiancé, enter bike to drop am for where she dey go. Rather, the bike man drop am for the back street. E no come reach the destination. Is that how they now do it? And the next thing, Jennifer say no wan pay. The bike man begin dey follow her dey do problem. In fact, guys, when I watch the video, please drop your comment on the comment section. Thank you and God bless you. Pay my money, jare, before you go here. Okay, you see, if you cut this Okay, you know how much be the bag? You wan cut am? Pay my money. I go be your boyfriend. You must to pay me my money before. Guys, see what just happened to me. Like, I used to hear this thing about bike people, but then I never expected that this thing will happen to me today. You guys should just watch and see what happened in this video. Like, I was so embarrassed, even to the extent that the guy was calling me. Ah, Jesus Christ. Guys, just watch it and see what happened. Mona help me see o. Mona help me see. This man, no, no, oga, no be my house be this now. No be here, na here I tell you. Na here you tell me now. No be here I tell you. Wait, Wisdom, thank God, na me and Wisdom dey sef. No be here wey I tell you. I think say na the other street. You carry me come this place. So you tell me now. I know he just talk say na for that, no be for that side. Na here, na here. How you go carry me say where I carry you from bus stop? No be here you tell me say make I. No be here I tell you. I think say na the other street. Oga, abeg, no, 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 I no fit go there. I no fit go there. You too like human being now. Me, I no like this way you. Okay, you dey talk say I no be human being. I be human being now. Okay, I dey act like I no be human being. Eh? I mean, because you see my wear okada shoe. Oga, me, I no like this thing wey you dey do. I don't like this. See, seriously, I just dey respect you. No, no, no. I just dey respect you. No, no, no. As the place where you just tell me say make I come carry, so na here I go fit drop you. Oga, my house dey the other side. No, no, no. I no fit go front. I no fit go front. Na here, me, I no dey pay you. Na here you just tell me say make I come drop you. Shishi like this, I no dey. Why you no go pay me? I no dey give you any shishi. Because no be my house be this. Ah, why you dey talk say? No be my house be this. I tell you say na the other street. Carry me come. Na where you tell me say make I carry you come. Na here I don carry you already. I no go front again. You no go front. I no go front. I no go. Na here I don drop you. So wait, so I go come wear heels, dey waka go the other side. Ah, you go waka go that side now. Oh, be you dey see. Ah, no dey see me okada like this o. I go fit take care of you as you dey see me like this. Ah, you of you now. How many people wey I don dey listen? No dey, you dey just dey see us like that. Five people say I go fit take care of them. You get my age be like you, yes, I get your age mate for your house. You know how many years wey me I be? Ah, me unko, you dey just dey see me like this. Me unko. You go, me sef, I dey go. You go give me my money o. Jesus, my leg, you wan break my leg. You know, you go give me my money. You wan break my leg, eh, oga? You go give me my money o. Why you go No stress me o. Shebi say you wan break my leg. You go give me my money. You go give me my money. Give me my money, jare. Why you go go, you no pay me? Eh? Wisdom. Ah, oga, leave am now. You know, I will call your boyfriend for you. Wisdom, leave am now. Me, I no send o. Even though you call your boyfriend sef, I go beat your boyfriend. You must to pay me my money before. But you no carry I go our right destination now. Leave am now, boss. You must to pay me my money. Oga, leave my bag. Ah, you go pay for my money o. You go pay for money. Wisdom, see me see wahala o. Oga, leave am now. You wan dey come dey talk say you be ashawo, you be ashawo. Ashawo like you, na you dey come dey talk. I go call your boyfriend for you. Leave am now. Listen, you hear wetin this man dey call me? Ashawo like you, ashawo like you. Ashawo dey carry me. Ashawo, ashawo, you be ashawo, real ashawo. Say, pay my money, jare, before you go here. You come here. Okay, you know how much be the bag? You wan cut am? Pay my money, pay my money before you come here. Leave the bag now. Wait, wait. Oya, pay my money sef before I leave your back sef. How much be the money sef wey you wan even cut my bag for? My own, my money na my money na. I no send you. You go give me my money before you comot here. Do fast, madam. Oga, wait, abeg, wetin be that? You wan cut the bag? You go see this bag sef big. This bag. No, no, say you go, you dey waste time. If you cut am, I go carry your bag. Give me my money, jare. Take am. Give me my money, jare. You no carry me go where I dey go. Dey go, dey go. Dey go, jare. Wisdom, give me that phone. No worry. Shebi see you. Dey go, dey go. No worry. Dey go. Na you, abi? Eh. No problem. Wisdom, give me. All right, guys. Hey, abeg, abeg, I would like make person tell me wetin dey go on for here. Bike no dey carry person reach the destination again. Na fear or I don't know. Na fear cause am or wetin really cause that thing. You no dey carry person reach the destination again. How can you carry enter bike, drop it for, e go carry you go another direction, back of the street, then expect you to now use leg reach where you dey go? Why is it not like that? Why they gonna do things like, ah, ah? Or this one wey just different? Please, I go like know who don experience this kind of thing. Please, una let me, Una explain to me for comment section because me, I don't understand what is happening here. Thank you guys for watching. Don't forget to like, comment, share, and also subscribe to my channel. To my old subscribers, say thank you so much. My new subscribers, thank you so much. And please, if you've not yet subscribed to my channel, please do subscribe to my channel for more update and also click on the notification bell to get notified whenever I upload any new video. I love you all. God bless you. Thank you so much for your support and please continue supporting your girl. See you all in the next one and bye for now.